Oh, lahelo jo, okay. Itun jo, lake henlo, Ponchomukhi puni. Alang kadung de nang de. Oh, ang ui he. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphan ta ne asap sap video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lasi pini video bak ke lalo, neli nanglitum aphan recipe nangche-share pon-ikji pu, lasi nanglitum nanglangdun-iknon. Pini recipe ke lalo, hen pen boiler ok akreng kosonsi ketun ma, la neli nanglitum aphan nangche-share pon-ikji pu, nanglitum kecheng pen kejut an video nanglangdun-iknon. Jongsi nanglining dok pulo tangte, like nangpi-iknon. Ako jongsi subscribe kori-re atum nangdolang pulo tangte neli channel along damra subscribe kori-iknon. To tangte lam bang soyo-elo, recipe bang le pangcheng-thu-iklonang. De. Oh, lahelo jo, okay. Boiler ok, lasonsi ke-ur-me long hedi. Arum keme thor kringlo. Ke daksi ur ponbomlo jo. Non labang ke arnisi lo mati ke-ur jo. Non dak pon-etpo. To pini ke lasi tun jo, lake henlo, Ponchomukhi puni pini hedi, laso henlo lake. Ponchomukhi ahen jo. Mek ke-ong-ong hedi. Anke labang ke boiler ok akreng. Lapen hensi tunji pini ke. Hello everyone. Anke non abang ke di, lake henlo mati di. Lasi laso hen non abang ke lep-etpo. La hen hedi. Lep thaipo, anke up klokpo. Nanglitum nanglangdun-iknon. Lapen la hen lep ta lo jo. Anke hen hedi ingthak sai nangpi-olo, lasi lang si kapaso. Lang paso champo, anke la up detpo, cooker pen. Anke la hen chamtang mati jo di. Ne la gute ta cooker along thap-etpo. La ahen abang ke-up pamen det hedi, la det si anke la ok along jogon puplo. Te ingthak sai nangpulo. Anke la non cooker pen up chekpo, up chekpo, pamen nang la anke. Lapen non gute ta ready thailo, hen lahai ta hedi, hen abang up kloklo. Lapen non abang ok abang ready thailo, non ketun puplo. Si nanglitum ta nanglangdun-iknon, de. Mo pen pubom ok akreng ke lalo, boiler ok akreng. Anke lake harsun hanso pen birik ketok. Lake jo. Kedak piji piyaj, anke la bokbok. Lalo ok ketun koson ma hedi, sonsi tunpo. Kai ketun koson ma hedi. Labang hen pen mati di, amatsi asap sop prek di koson ketunji. Jangthu pasolo jo. Anke la pini lo mati di, jangthu solo. La cooker abang hedi, aning abang whistle mari long, labang bon chekpo. Anke non ne dak pipo, bokbok. Lapen la bokbok ko hedi, ingjir lo jo. Ladak hedi chicken masala, garam masala, ingti, turmeric, gute ne dak mix ho. Birik aduk bang mo-an si jokpo. Masala si mix tangpo lo, lang pen. Support dung detlo. Malom supo padona kare ok jok thip. Anke lapen arni lo jo, ladak ok bang jok depo. Halang an pipo. Hala up el ko. Labangso kukchek nangpo ke laba. Lapen la puthot langthu nang. La ingvoi poi nang hedi. Anke dak ne pidun ko harsu nangso tepok tang hedi, amu pidunde mati di. Chekha hal dun nangpulo. Lake. Harsu nangso ketok pen, harsu nangso pen la birik akechan hedi. Lasi pidun, lasi birik aduk abangke pidunde lang ya hedi. Mo la sosep long ke lasi pidunpo. Ke la langdunpo hedi, penang an apor parklokpo. Langdunlo, gas ni abangke full lo pi hedi. Ok men nangkoi mati di, pangduk sop ne mati. Ini ta boiler ok ingduk o he, sita, mane akreng si kebi mati di. Lasi alamso lapu a-ok pangduk an penang parklokpo, anke la hen abang jogonpo. Non ke la penang parklok nang. Kupchekpo anke la. Lapen hen ke-up ke lalo jo, ahen ta erhang aja jo, ponsomukhi pupo ahen hedi, laso henlo. Lake non ok abang ke daksi do, lasi ok abang uthai lang ho, arjiding klui phitlo. Kelang lang. Hen abang ke jo, lason lo jo, dak direct pi phi nang oi de. Ahen ta hedi, mane, ahen ta hedi, kelok ajat abang kali jo. Alang ta dungde nang de. Ekdom amihi si kam kethelo chohai un-e dalo netum ante jo. Mo ang oi he. Kono, lapen ladak hedi, birik aduk jokpre lang pulo, color aphan hedi. Do orang te mosut, orang te chuthun edi ho. Masala abang ke chicken masala lo jo. Chicken vo ok masala, anke la gotei ta mix ekpo anke kupthu chekpo. Ahen abang hedi, akelok ahen abang ne hedi pirbi. Ke ahen abang pinak lo jo. Kupchekpo non. Lapen hedi laso ahan abang men pulo jo, alang thep ulo mati di. Amo angbong along ne nangkangvoi abang le he. Seta non abang ke alang thep ulo jo, lasi dak mirmidhu jokpre pulo hedi. Mirmidhu mane dhuniya. Jokprepo. La ingvoi pupo, anke gas abang bon chekpo. Ang ui do umai di theklongle jeta thek jo. Choklo anke men-et lo bon chekpo. Hello. Non abang ke recipe lahai ta tangthailo, menthailo, nanglitum aphan nangchi-share pon-ikji pi along, lasi nanglitum aphan nangchi-share pon-iklo laso recipe. I hope nanglitum laso recipe nanglining dokta thek. Lasi nanglitum bonai-iktha lason. Mane laso recipe jongsi nanglitum nanglining dok pulo tangte like action abang ke nangpi tekang-iknon. Lapen ako subscribe kori atum ta dolang pulo tangte subscribe kori-iknon. Lapen hen pen vo ok nanglitum ta lason chobonai-iktha. Lapen nanglitum neli channel share ta nangkori pi-iktha. De, lasi pini video la-an si ington-ikpo. Bye bye.